karong kar bieng long pini lamarjan ke alo ile tum kar bilon kanar jan mate lamarjan long ke je thangklong bang khai tum mate parok ek to tum ile tum kar bilon kanar jan mate lamarjan long alng tu nang je parjan dun long do mate alng tum han abar sai pi pon iglo lasila bang sola marjan pen parok ek to tum ile tum kar bilon kanar jan je parjan dun ko ma actress pen lo mate kolo bang su alun kanar jan long lo ile tum la bang sola marjan pen nang ton iglo na to tang ti a video re start lo na kisi thangklong asami sector alangli men upol das alangli ilutum kar bilun kharjan on chapajan don namen ke lahen lo alunjir alun kana rozan lapang sulung kharjan long alangli atulin topi pipensi alangli chapajan eklo gunjon alang stamik se thangklong asami sector alangli ilutum kar bilun kharjan on chapajan don namen ke lahen lo o bong sami lapang sulung kharjan long alangli ajiki menai actress se alangli chapajan eklo serlibon bp pen tingku alang stame ilutum kar bilun kajan on chapajan lo alang le chapajan jon alun kajan men ke pli pli kangjar subrot diuri alang stame ilutum kar bilun kajan on chapajan lo alang le chapajan jon alun kajan men ke bornam lapan kse thangklong ektor alang le men semras alang stame ilutum kar bilun on chapajan lo alang le chapajan jon afili men ke ruwe na tum banga khai mate parok ektor tum do anang mu pen kolo bang so ektor no naning sing samdun nai ke chaparjan mate bang khai ma ilitum kar bi ektor lo chaparjan thek nai ke nan tum comment bosong to kanam chnik tha na tum ani bang ilitum kar biang long ban kisi thangklong video mate ektor actress video lang birete na tum hesek channel usan subscribe non pini lamjan classic kang ton lo kur bang thu